India na Pakistan gi mathakta Kargil lan mai pakhibabu ningsingduna leibak pumbada pangthokliba kunmanga suba Kargil VIJAY DIWAS ki thauram Manipur da su pangthokre Divas ase state ki thakta Manipur leingak na sinduna Imphal da leiba ahanba Manipur Rifles ki banquet hall da pangthokhe thauram adu da athoiba mithunglen oikhiba Power Minister TS Biswajitna thauram asin leibak asigi apunbagi saktam mama leibak mareibak majati bunung siba adu nauhongna na ngasigi amadi tungi mirol singda ningsing hale numit asi leibak asigi oina yamna chauthok chaningai oiba numit amani haiba wafam thamladuna mama leibak ki damak leibak asigi miyam gi damak imung manungi wakhal tungoinaram laga kathokpaga loinana seba tawriba lanmi khuding makta ikai khumnafam thoi haike minister asina makhata na Manipur da leiba irang ase laksinaba state force sing yauna central force sing na lawkhiba amadi lep leitana lawriba thodang sing asi thagatli state asida khunda minariba kanglo furup khuding makna Manipuri ama oina Manipur bu nungsibagi wakhalon ga loinana lamgi ngamkhai amasung apunbagi saktam kanna hotna minasi layoi kraba ipa ipu sing na thambiramba lamgi ngamkhai amadi apunbagi saktam asing asigi mirol na kaihandana thambaga loinana tungi mirol ngamkhai asi kaidana basinaramsi leibak asibu lamdam asibu kanbada citizen khudingmaki daita leibana aikoi khudingmakna chapchaba daita lauduna tangdu leitaba amadi ingthatapthaba Manipurama ohensi haina paujelakli integrity ka ena bati koi thangani harga sindana nungda amana tobugi mahutta koi whole heartedly state ama safeguard tawna ba state le riba mi kudimak se dijang gaijang dana thamba adu lolna protectively when safeguard taw have se masisu constitution duty ama oi have se isa isa da lokhan bire har kanda when right and duty ana harami se posigi wakhalon dai koina punama kunjale har kanda mama anga so kharge potu masidagi haur kana ko resolve tawina ba darkar lai aikogi inherit tawiramba aikogi ngasigi leibak sigi boundary yamasu yamdrasu leijari bakhra se masi aikoina ngasigi miron sida nga aga tungda kaidana thamamba haibse akoi idawdang oimina gadabane haibse I appeal to all the communities